Ur zel war lizer ke Lois Plan gant Juliette Cabasso-Roger. Amizement lizer ke Lois Plan e ve laket ar goz war ar batimanchou mor vid an dudi da lâret ar pakboioù velvelat. A Juliette neus ket keit sezo zo bet zavet o pessini babreiz. Ya, ez an nazer e chanterio an Atlantel a neke force peseurt bag zo bet savet unan a za en-dro gant GNL hag a zo gaz naturel dourek. Implijet ve an danveze kuit da implijet dourtan hag a zo sautrus a neuze e ve kiniget ar bigize evel ekologel a mad evit an endro. Neuze zo ar bag kenta bet savet e France a implij un doare sanset ekologel davon endro. Ken ekologelze ar GNL ben ar fin? Just a war neke ken zimblaze. Ar fet ma fe deus batimanchou ken braz. Daostagan e ekologel dija ar menose. Meur a strolajou a dud a zo stourm a enep d'an doarez e d'ober. A just a war, an lini zo bet savet a e nevezo baz an nazer, et betek brogatar. Evit kip ar bet ar vel droat. Hag paseler neuze deus petae ar GNL deus a dost, eve gwelet er fin eve kalz a vetan e barz. Ar metan zo ur gaz hag a zo pevar eugen gwech gwasor eget ar CO2 ou pas ab an er. A just a war e c'halle ar gwelet ie deus peler e teu ar gaz se. Un enklas zo be skrivet gant disclose a ziskouez e teu deus stadu an net gant un doare da dena a roc'h hag a zo falkenan evit an endro hag a zo difennet e brofrans a baoe daouvil unek. A daostaze e ve laket kalz ar c'hant publik da jikour zewel seurt batimanchou baz an nazer? Roet zo bet 10 milion hag an terkan hag euroioù. Ar hantaouede evit an treuskem ekologel. Ar pez avelare e teu an arant deus an ADEM, a zo agence publik evit an endro hag al labour. Hag dre ma ve ar pakboioù o vont endro gant GNL e ve ar hantaoued gant an agence se. Koumanantit da lizer ke Lois ar media enklas ket dizalc'h war splan.org.